Lespeki odi baka brada nanga sisa nyusu ini wi switi lespeki tongo sranang futi de munde tinanga fei fifo namu Februari funa yari tudusum tutenti nanga wang. Lespeki brada nanga sisa ade sotaki na ministry fu na ministeria fu grondbeleid nanga bosbeheer dat wantaki na ministry sang Euroko na pistori fu grondtori nanga busitori misi Diana Poki. Ben chawa wakago na districti Brokopondo na a resort Bronsweg. We zijn er na wakadisi abe de fanodu voor de ministerie Diana Poki. Be teken wang MOU dat die na Euroko Makandra na de vereniging voor binnenland houtproducenten. Dat wantaki na Aladdin Smasa Euroko Udu na Buskondresi de Bondruka Wang en de Dinwa Orga. We adesso taki na ministeria disi fu grondtori nanga busitori be poti alatu sma dus na vereniging fu de udusma disi nanga na ministeria fu busitori alatu be poti den skrif marchi bika be defanodu fu Euroko Makandra kande nanga den udusma desma sa Euroko udu na buskondre we na pistori disi na MOU so declare in wang mooi wortu bedefanodu en abendeso taki am de wang win-win situatie dat wan taki you leki smasa Euroka udu efen boom maso srefi gralanti musfen boom fu na pistori disi we ko archi na fesman fu den udu man disi dat na masra Paul Abiting in a MOU I taki wo make one plan en een plan ode korte termijn, middellange termijn, naar lange termijn fafugo om naar busi om dat ook toe 60% voor a udusa Euroko Sranang sa we skafu we vringen en we bromen en naar a nieuw beleid a 60% voor zijn vernietigd van udu nanga fugo na zaakmateriaal na dati ode ini a MOU na een samenwerking fugo moro dipi fugo moro crossbay na ons revi en dati ook creëert arbeidsplaatsen en ook toe ook motto want voeruf unu de in a informele sector fugo in a formele sector en dat wat tak dat we bigi woro kwanga de bangi ook toe. So be arti masra Paul Abiting en na visma fu na vereniging fu den houtproducenten fu buskondrese en abe de fanodu taki na masra disi be chakona fesi fa abe feni na ondertekening disi taki abe poten skrif marchi disi makandra nanga gralanti na ning fu na ministeria fu grondtori nanga busitori we na districtscommissaris fu na districtie Brokopondo na brada disi Ludwig Mendelssohn en schreef be briti na ondertekening disi sang ing befin Prinspari en moro Prinspari wang afeni taki wan buntori taki Euroko Makandra disi o sorgu taki de uduman disi o teki leri fu kan Euroko morobung ini na pis Euroko disi en disi na wansani sang na ministeria fu na ministeria disi bencha kong na fesi en masra Ludwig Mendelssohn betaking tap invasi sang ep moto uit a sector dati etang in a district en zeker met denk ik go in a rechten voor werkgelegenheid ja bakadi a nieuw systeem de kom na a vorige termijn dat is tak so many de chingmang sabe e de bezig in a sector ja de krutu tramano be man play mee moro omdat de standaarden behegi den tumsi ja de no be man do mee moro en if ne a minister don luku ja na een staf de tak no wo make up chi makkelijk giden tak de giden wan termijn taki de kan werk de schrift boe in toch voor kantang in een sector dat mi breedte na dati. So schreef masra Stanley Batterson en no na dictoro voor SBB en masra Batterson ube saben taki leki oru ministeri fu na ministeria fu Matukondre regionale ontwikkeling no en na directeur fu na stichting bosbeheer na bos
toezicht. En Masra Betterson chako na fesi taki na tori disi sampesa na wampisi gona fesi fu na kondre en so srefi na wampis gona fesi gi den smadisi sang euroko de udu disi. Ma auroko fu na udu nom de fu wa momenti. Auroko fu na udu disi musde fu bung langa yari bika anom de so taki te de uroko na udu te de kap ab udu dan baka wa pisteng udu no demoro we na pistori disi na wa pisi leri na sabi samusji na den smadisi Masra Stanley Betterson betaking so. En toen weet ik wat natuurlijk heel brown lip udu da lantiwan taki a hele bron disi mutang pu altijd pus makan nyamving. En dat wat taki duurzaamheid. Te we ontwikkelen, amus we ontwikkelen duurzaam. Dat amus de altijd. En dat je ook berekent dat omenu abi en van je moet rokonanging voor akanta altijd. Want even nya ala dan tamara de bakatem TV na moro. En dat Latino wani. Na kriboy wang dang na ministry Diana Poki sambreti taki abede sofara because sabi taki na olanga na wa yohayu trusu nanga de udumang nanga gralanti we misi Diana Poki leki ministry usabi taki abesdong tapuna sturu leki assembly memre manu asdo lek ministry en embefeni taki amuroko trangana apistori disi meki abende sofara taki wawroko makandra seti nanga deng smadisi sang euroko den udu na ministry bechako na fesi ano soso uroko o deno gides mafuna districti brokopondo maso srefi taki sei auroko dat wan taki bonfuru moni o kong in sei moni gigralanti en so srefi gides ma sang euroko na udu disi na ministry bechako na fesi taki training na wan principari sani en dat odu so srefi gi na grupo disi. Dus eigenlijk amoro belangrijk vervolgtraject na takding buskondres masa de ina organisatie, maar ook to desma sano de ina organisatie, maar de geeft de optak de wana training, dus onder leiding voor BHP, dat is maar dat ik kies occasie voor volg a training sang de ma okisa training van de kauroko in een nieuw systeem. Van de cassette wan kapvak, alle den moderne technologieën, alle de soort sandati, van de kauroko in een bus in de iPad, alle de training dus de onder leiding voor SBB, de man doorlopen traject voor een jaar. Dus baka siximu dat we evalueren, mi nanga SBB evalueren of fara, om mensen maar binnen een sector te trainen en om voor de man uit een illegale sfeer ook toe, want de man sang echara udugo illegaal betekent dat akondre ne verdien noti en dat belangrijk ook toe die regering. Morofara ministry Diana Poki bechako na fesi taki ano soso wang skoro ofen presi mananga alading aparat san de fanodu de sansa de fanodu fu tramodo fasi fu roko nanga na udu dat na alading leri nanga den sabi sang desma disi o kisi en tede tekina leri nanga na sabi disi dat de fanodu taki de kisi wan papira wan certificaat fu taken so fu skansori taki de abasabino en de kanchadens refitapwan fasi di fiti. Dis na wasani sang minobe verwakti en na so na ministry fu na ministeria fu pran grong kwek metitori na nga visitori so bung LVV bechari na pistaki disikong na fesi en atak morofara ana sapsa mustaki fu di na ministry disi fu LVV bedoro inina districti para na Saba Fabrici usabi taki wang Saba Fabrici be opo inayari tudu sung ting nanga tu we abendeso taki bakadati deso taki na fabriki disi betap den doro
ano de sang abemus de bika na ministry disi prelat siudin fu na ministeria disi fu LVV ben chako na fesi taki inayari tudo suntinanga fo abem deso taki na fabrik disi bem musma mek alasot sani saya meki fu naksaba ma poti noti no godoro meki na fabrik disi betang knapu pa knapu ma ana bedu auroko sang amus bendu adeso taki naksaba fabrik disi sa abina neng fu iap en fi gralanti bepot bufuru moni fu bou na saba fabriki disi na 1 miljoen American dollar gralanti sambes do na fesi bepoti fu meki na saba fabriki disi desma fu para ben briti na na pistori disi mabaka tuyari na fabrik disi do bendu sa de musdu bika abende sotaki te a fabrik dis bendu sa de musdu dan in ala wenkri insanang na sosrefi na dorosei kondre da alasani sai ka mek fu saba seri bem seri en dat want taki money bemus kong in se di anyu ministry dono masra prelat seudin abe fene fanodu fudoro fugo ondro suku fugo luku sana bigi problema meki naksaba fabrik disi no bendrai moro we di adoro dan ataka skreki bika ashi afasi fa a fabrik disi bibe seten srefi if sma sambe uroko ina fabrik kibrino de gidens ma dat want aki veiligheid no ben de gidens ma boefuru mankeri bekampsa ina fabrik disi mek ala soort verveersan disi benkong bo posa we desma fu para breiti taki na ministry disi fu LVV bendoro fu koluku en den breiti taki her esi bika minister siudin fu na ministeria disi chakona fesi taki apot i wan grupo fu sabisma fu luku fa de kan seten kong taki naksaba fabrik disi ini na districti para disi bekang opo baka so ministry prelat siudin fu na ministeria fu pran grong kwek metitori na visitori becari na pistaki disi kong na fesi. Brada nga sisa ube sabita ki na wiki di pepesa dan nyusu belolo taki tinanga feifi bigisma in dorosei kondre beko las libi fudi debe kisi wang vaksinasi fu na coronavirus wantu sabita ki nyusu elolo tak no alasma o kisi na vaksinasi o kisi wang spoiti fu kibrisma fu na kisi na coronavirus moro ma sambe komsa tinanga feifi bigisma ini trakondre be con las libi baka tindi di denkisi na vaccin disi wena infectiolog ja insranang masra Stefan Vrede be taki kona fesi taki den smadisi be abi onderliggende ziekte dat want taki trasiki bende dangra siki bende nanga den bigisma disi meki debe con las de libi na zo'n programma in een programma niet zomaar een prikje masra Stefan Vrede becari na taki disi kon na fesi ma nangana pistori disi masra Vrede becako na fesi taki moro onderzoeku mus go onderzoeku boom te den bigisma disi o kisi na vaccin fu luku if den bigisma disi de boom na ching ete adesso taki den bigisma sa abina libi marchi fu mindri fu sebi tenti yari nanga ai tenti nanga feifi yari sa abi trakraji na den ching drape des mamus go luku e fu adefanodu fu gidensma na vaccin disi moro fara wa onderzoeku mus fu en presi e fu den smasa abina libi marchi fu 60 tenti nanga feifi yari e den na vaccin so srefi bung gi densma disi usabita ki na vaccin sang opraja in sranang abinan aning fu AstraZeneca en naso usabita ki na ministry srefi fu gosont afersi becari en taki kong na fesi taki na vaccin disi euroko na alasei usabita ki grontapu eta onderzoeku na pistori disi mam orofara do
do moro biji onderzoek voor luku fa na vaccin disi Euroko gomoro fara. Kraji de fu densma fu na districti Brokopondo, spesrutu desma fu na resort Bronsweg. Fu de desma kraji taki na tuyari kaba deno kisina AKB dat wan taki na pchinengere moni nanga desma sa abi wan misi na deschin so bung sma nanga wan beperking na tuyari kaba den tumoni di sino prati na asei fu Bronsweg in na districti Brokopondo na mofo fu misi Marcia Amania sang betaki nanga nyususma fu STVS en becharing sokong na fesi. A problem sa abja na benalan nga Kendra Baisla asan lastig jala giwan na tuyarik basaw no kisamoni i abis masabip chinanga baperken tanga no ene abapalas ma sa abip ching sa ewer pamper marafa des masanga baperken sa no kisamonete da fayo duna nga dep ci sa ewer pamper nga baperken fayo duna nga dep ching sa edring papa no ma anyang alesi tuyarik ban tanga no next uno yere ono matu be yere de go paina bo fa Suriname matanga no uno yere next jaite dus de asante dat ala desma e aksi ala bena ala smasak mo po foto ko njawe aksi taki fa u yere fa kinderbijslag of fa u yere fa moni fa sociale steun. Misi Marcia Amania becharing ko na fesi tak ina teno alasan kondiri mananga pa ap moni fanodu en so srefi ude una ting fu COVID-19 situatie po sabi taki ana ala moni eteri en de besawani taki na ministeria besorgu taki desma sa abina leti fu kisinap chinengere moni nanga desma sa abi wa misi na den sting ben kan kisi na moni disi. Naomi Toby na fu a ministeria fu potisma affairsi na a onderdirecteur fu na afdeling financieel beheer dat na taki na afdeling sang drayamoni fu a ministeria becha kona fesi taki tru desma atleti de yari tudusun tinanga negi nanga tudusu tutenti desma no chisamoni ma ano dona a ministeria fu potisma affairsi adon na a ministeria fu moni affairsi we a pistori disi taki kaba in we Nationale Assemblée en a misi disi Naomi Toby na onderdirecteur fu moni affairsi fu a ministeria taki desma fu Brokopondo ano soso desma fu Brokopondo ma if a ministeria fu moni affairsi financiën so bung potina moni tapa rekening fu a ministeria dan desma HC na AKB in a districti en ala CIP amoni de fanodu ma usap fa atende wan lo problema de ma a ministeria fu moni affairsi emek ala muiti taki na ministeria fu moni affairsi potisma affairsi kanchi sina moni fu painesma nanga na AKB nanga densma sa abi wan misi so bu wan beperking na den sking. Para nga sisa, so udora na kaba fu nyunsu in wile speki suit tongos ranang, futide me baru wa odi, en misantaki te tamarabaka ma abun fu sabi taki en fu bun fu tegi unu luku yusrefi bukwa sabi taki na COVID situatie de ete en dat meki afanodu de fu kibri yusrefi. Utambun en te tamarabaka.